Abwatani b'omujumbe w'ebunge ya Kitutu Churches South omusiki Anthony Kibagendi korwase ward ya Bugusero imeye bunge yo nigo babolire omujumbe oyo kwegwa amasikani nabo igo aigwe libaga gukora emirimo ya yoboikiranu eyo lyokurigereria obukoreri ase serikali enene nabo igo nigo banyako baba komotogia sagota buna mirimo abo irega gukora nigo eremeya nande bwendete nande ganiri gosegetwo buna gutumya murikito diponi asanya abamenyi kurwase binyoro aho imeye ward ya Bugusero gutoke bunge ya Kitutu Churches South ingo besokire na kwegerera emirimo miya egenderete korolekana chinsemecho anene kurwase mu bunge bw'Rugongo rwe mushimiwa Anthony Kibagendi ankuru kwa Jojo Chuoto andi no yobu Chuoto nde nkuru nyamundu nyamagoma nongwa kiri kura nyamagoma nchama ene gento datebe ndakiri nyasaimbu ya mona toete umugami muna Kibagendi Kibagendi okorire amajabu senga kiyenke sana urigere chipara chae chirikire central government echiro siri nende chikoba maintained all through every year kero mwaka chipara mbya chikorosiko oyo ko mwaka magena urigere richiri bono chimurengete parate yero siri babintu na maene bono orengana na mangana abirega korolekana matuka bwangoiga anene ase mitandao igoro yogo taigwana chimeme asabara ikurwa Rugongo rwe ngobono baboliwe gotwara amasikani nchetinanya kora muntu ri omokeso mo osomonene oramo muntu omonene akumurama na kende nke yabwata mubwete mwana masomo na mubwete mwana magendero na mubwete bono gaise Bugusero ward into bwate shida tubwate chinsoko chiti chita mache chibwente ko no mheshimiwa yokorama tiga mheshimiwa Vincent atofautishe gasi yae na mheshimiwa Kibagendi asengencho eretaliere oversight omo MP achiga kicho ni gobono barolekana kumwegerero mu bunge Anthony Kibagendi na komo koboko asokogenderera komochia eserikali bono tido chigentu muraburi Kibagendi ni gasi ya gokora na ende nsekurigereria Kibagendi gare hambolekera akirisa abantu beikura lakini dasi matindi guchibusiarie kera tumuntu meto uno mujumbe tutotumire gari achiaturigerie igo nimoko tebanga Kibagendi orobe mono ingo okotebugenda right mheshimiwa tari violent igakubuni gwo maine bwae buri apo kobaga gukwana uchesa abantu ogo kuno muntu point ire gweta abe akokora bobe omuntu makuiwo oso ngapono kumurwaniare na muntu togoja gukira muntu acha gwakoro epako murigererigo you have to defend yourself gukona ekerekyo abaibuli ni go baorokia ogosemeria kwabo asabana babo anena sector yechisemi asensemo yechiskuru ama ene otemire otwaga achire birasi ebiduta amaete gose ngocha konyora twarenge buna ase ward yane ya Bugusero tumaite ngocha konyora twarenge na maene ngachi pasali cha turusi yako abana baita baiboli mbali tutari kunyara kubeka abana none chipoding lakini gwetera ase chipasali echigatwanyorire ng'abana baitu nindura nigo bagukwana none ebisongo tari baba minto abana baitu boneka ngo turusi baro botaka nonye ninche mambiende nene no gasemeri ng'abana baiga nkonyere pasali gochakande gutinyie nyomba kenyanyuma buno yo mintaika gotieka goteba education ne equalizer ekoreng'ani omutaka noyo bwate kabana barasome biya omochiori ochaire omutaka noro gogoseseniwa osikwe wetera soyo minto Kibagendi ne chipasel chiae ense munayo nigo bona abantu bonsi baborigwe koba abatwereru nagotiga amang'ana yokoreta obotabauti wa gisiasa ekero mutaito komarase nchirengiya tiakora mu mheshimiwa ita abantu bali bate tutumika amagosa makama gasukora mu mheshimiwa ntotagetibo ekero andons pio bwatu mukutano ebe na matanga ebe ne meeting ndi yonsi obwate ntotagetio ingirie elietari mheshimiwa gekogera ntu abanyana abanchi bani komo gutumiza chinkoro no mheshimiwa ito bero muharara tatagetie gento kurungasigi ripoti rikitasenikia obwanchete kiagetembe kuruiga ase bunge ya Kitutu Churches South elitera na igonkoro kwa Dipon Asanya.